Nijang Karbi Anglong District Socheng Constituency Angkang Jinthong Educational Block ke parlo Langsomepi Cluster Langsomepi English LP School along Surihini ra ingkora ke thom Gunat Saf Grade D ke long adi malong an pherang kya bitung kahumri dam Quality Education mate ke thekpa me alo ke pachali long ji aphan Asad lang kibi Gunat Saf Surihini ra ingkora ke thom sadlang ang thek lakha pli Socheng MEC Constituency ke parlo Langsomepi English LP School pen mesena nong e kilong dun chi kalisi grade D kilong dun ajok hawar arat ningkang samsi chepaklang Pinpur me Langsomepi English LP School along thanbang pator sing dera amithang loke thanbek nangjia bangpu alar ke toy aningkan pusi hawar arat pen chini dam Laso long umdap English LP School along chirok tok amai ke pador ni DMC Hakim rong pipen tami thanbang alar ki toya phan ki tong sikot pen akang sai ki en padu ponji pusi kherang ke thengno pen pangdak ponlo non Langsomepi English LP School thanbang aphan kopia kang sai DMC Hakim rong pipen pi ponji school ke chali osomar tum aphan lo than pami mi thanbang aphan ki dia un igusi MEC Hatsing rong pharpen mai thayalong ningje ponderlo tangte non Langsomepi English LP School thanbang aphan Karbianglo Autonomous Council Quality Education akemang along Surihini ra ingkora ke thom Gunat Saf Grade D ke longdon rong aputhak kupia kang sai piponji mangta pini bang dam rai thap masi ke ba Jadi dum ka chini ton tang ke penana ane kan pen logali manang lidak la kam don kuson aprang pen dapu ka chirap dun he sita me pu regular bang le thela en master che bang epidat hut pini so that mate pini office kam do kok bot plete da class mangge regular don kogi lasi labang so abang sinili bang tapu grab dun bom cholo abai nong kala na pipi abai nong babang ke labang ke puwa chiklo puwa system wali dimati di the lapu pine bantu ne pen pu pine nang toy pelok pela pena pola bangke bai nong lan an pu bangke ni bangta pu thedep lang ke dali ton ka charlie ko pine tet lason DLET son ke pas lason dom DLET bangke avela Entahlah education aku tak apor pen apor hari training itu na puson doma nili training bangke de tene ta por her boy lang mati nang si nta ko em ahok pet Karbianglo Autonomous Council akemang Quality Education pipon vegji prote tong sekot pen grade C pen grade D kelonga school lo thanbang atum aphan kilang pon RD piponangji pusi chirok tok aradatum pen chethan rinti Hamran pen Daniel Inghi Karbiang Long Live